Halò, is mise Iain Mac a' Ghobhainn, agus am-bliadhna-sa tha mise a' dol a-steach airson co-fharpais seinn traidiseanta aig am Mòd Nàiseanta Rìoghail. Halò, is mise Seonaidh Mac an t-Saoir, is tha mise a' dol a-steach airson co-fharpais seinn traidiseanta aig a' Mhòd am-bliadhna. Tha mi gu math nearbhach, 's e seo a' chiad uair a chaidh mi a-steach airson an co-fharpais a tha seo, ach an adhbhar a tha mi cho nearbhach, b' e sin a chionn 's gu bheil mo charaid Seonaidh Mac an t-Saoir a' dol a-steach air a shon cuideachd, agus tha rivalry fiadhaich aig an dithis againne leis a h-uile nì a tha sinn a' dèanamh. Car nearbhach a chionn 's gu bheil mo charaid Iain Mac a' Ghobhainn a' dol a-steach air a shon cuideachd. Uill, bidh feum agam air òran math Tirisdeach, deagh òran nas fheàrr na na h-eileanan air fad eile 's cuideachd gu math nas fheàrr na Uibhist. Uill, airson am farpais, bidh feum agam air deagh òrain Uibhisteach. Tha na h-òrain à Uibhist fada nas fheàrr na na h-òrain às na h-eileanan eile air fad, gu h-àraid Tiriodh. Thèid aon de na h-òrain aig Iain MacIlleathain, no Bàrd Bhaile Mhàrtainn, no, ò, tha fhios agamsa, òran bhon bhaile agam fhèin, Baile Phaoil, no Baile nam Bàrd mar a bh' aca air. Nis, dè an òran a nì mi? 'S dòcha feadhainn de na h-òrain aig Ròideag, ma dh'fhaodte. A Pheigi a ghràidh, 's tu dh'fhàg mi buileach gun sunnd. Gu bheil mi mònrach 's a' chaoidh a ghruamaich, mo smaointean luaineach, cha tog mi fonn. Right, Seonaidh. An t-àm agad rudeigin eile ionnsachadh. Ma thèid o lag nan cruachan. Dè mu dheidhinn Sruadh nach do dh'fhuirich mi tioram air tìr? No, no. Cuiridh sin air an deoch thu, Seonaidh. 'S dòcha An Fhealla Bhàn? Classic a rùna. Gur muladach a tha mi 's mo chridhe an sàs aig bròn. Ach 's ann à Uibhist a Tuath a tha e. Feumaidh mi deagh òran deasach. 'S ro fhada tha mi gu tostach sàmhach, mo eilean gràdhach, a ghàrraidh òg mi. Uill, tha mi air òran a thaghadh an seo, òran brèagha a tha ag innse dìreach cho àlainn 's a tha an t-eilean, cho laghach 's a tha na daoine, agus 's e seo aon de na h-òrain as fheàrr san t-saoghal, ag innse gu bheil Uibhist nas fheàrr na àite sam bith eile. Agus tha mi air òran a thaghadh an seo, òran brèagha, tha ag innse dìreach cho àlainn 's a tha an t-eilean, cho laghach 's a tha na daoine, agus 's e seo aon de na h-òrain as fheàrr dhen t-saoghal, ag innse gu bheil Tiriodh nas fheàrr na àite sam bith eile. E ho ro, tha mi an dùil a bhith tilleadh. E ho ro, tha mi an dùil a bhith triall. Uill, gu math thèid leat, a Sheonaidh. May the best man win, mar a chanas iad. Tiriodh gu bràth, slàinte. Am falbh thu leam a-riamh an-diugh. Uill, gur math thèid leat, Iain, agus chì mi air an àrd-ùrlar thu. Uibhist gu bràth, slàinte. E ho ro, tha mi an dùil a bhith tilleadh.